Uno munsi usigaye ugenda na za kirida na kesi. Inde? Wewe. None ndakubaza, hari umunsi n'umwe jewe wigeze kumbona jewe atakirida mfise? Ubu rero uvuga yuko imisoso yose iherera iwawe. Umubiri reka amagarare murambona? Ndakubona. Umubiri ntabwo wubakwa itafari canke ibuye. Umubiri wubakishwa n'isosi. Wow, umubiri wubakwa n'iki? N'isosi. Uriye ibijumbu ntibimira. Iyo ni kwashikore. Iyo umuntu agwaye kwashinikore atagira inzobe. Umviriza ndakubwira. Ndabona imburuzwa yazi jewe. Sigaye nirira cohoha. Nk'umugore namusigiye inoti ya 2000 aje kugura abana cohoha irengarenga bishoboka n'intore ashiremwo urumva hama twisenyagurira ubugari. Erega burya ingo zinyegeje vyinshi. Sawa jevyo ndavyumva. Reka numvirize izo nyamuvuga yuko. Umviriza yo. Basa uhoze imoroso. Ibisomvyi. N'ibijori. N'ibijori. Nivyo vyuzuye. Isomvyi. Umviriza ndakubwire. Jewe mayi umugore wanje amahera make. Ni noti ya 10,000 y'abajya abagabo babiri. Ndakese. Mwijoro naho ntasho kuco mfata Papa Bella. Ndaze nkavuga sa Papa Bella rega namereye umuceri wasigaje. Ngacangura mu mfuko kandi inoti ya 5. Bagaca bagura ibiro 2. Niyo mpamvu agiye mugore wanje atagase urabona atari. Emwe nukore kw'Imana. Genda sigira si wanje. Ari ibirungo biri none. Mwe mugasigira abagore ba. Bazi ndaguca muncorere n'igihumbi. Sinshobora by'iwanje ndatanga 10,000. Umwana wambwiye ko wicaye ngaho mwirigara. Tugende ufashe gusekura zirya sombe. Isombe? Umbe ndakubwire. Wewe nyene ubwiwe yavuze ko ari patro boss. Urumva emwe. Niyo mpamvu mwavyibushe inyama. Zozo zobavyibushe amatama. Mbere ya grand chorere kukubera akuzigira inoti ya 10,000 niyo mpamvu uvyibushe emwe. Patron de? Patron de ne boss. Ndakesi. Babera tunafasha gusekura zirya sombe. Nakuvuga ndondera akazi. Na Mungu na mugabo asumirwa n'umugore. Uzi gusekukira ngaho. None je nagiye kuri main d'oeuvre. Nshese kuri main d'oeuvre araza umubosi mu muduga. Aravuga ngo abashaka ikiyede. Ndahaguruka maze guhaguruka aca aravuga ati iyo mburujwa iwawe wewe usa n'umubosi nakazi gukora ikiyede. Aca aransubiza inyuma. Usa n'umubosi wewe. Era nibwo umuze mu muduga. Nashaka ubiyede. Tugende gusufasha kuriya gusekura zirya sombe nta n'ikindi. Mugabo je gusekura isombe nazosekura nawe. N'amakida. Mugabo atari jambo afite n'amakida atajambo. Yavuye kurya imicopo wewe. Imicopo yahe uyunya. Tugende tukanafasha gusekura zirya sombe cyangwa tugende. Zakirida zanje mu nzu nimube mwazi. Yendake. Yewe wakuze kirida kugira ngo turahenda abantu kurya inyama n'imicopo. Warakasiriwe. Ari wawe mwiyomborezwa yawe huzuye inyama gusa canke n'ibizori. Oya indira reka numve ito nyama vuga kanyine. Reka mwari ibintu kumugira ukuri kuramuhoza. Ibi byo kugumugira uko ni bibi. None ntari karatubwira ngo kandi ugumugira uko. Ibi byo kugumugira uko. Neje wabonye nguma ngira uko.